sang, mơthơr đĭ mơ̆ng ala čar Thái Lan. Jrai anai brơi krăp hrơi mông ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi ƀu mơthơr, jing ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah mơthơr tơdah ƀôn sang djik, plơi pla lĕ djơ̆. Tơdah mơi kơ bruă, mơi kơ mơthơr yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng ngă, arăng čăm, arăng ƀing, arăng krư̆. Mơthơr yơh, mơdah yơh. Mơdah kơ tar ƀar arăng lŏn ala thâo. Tar ƀar arăng lŏn ala ƀuh. Tơdah lĕ ƀôn sang ta lĕ, tơdah brơi djăp čar, djăp lŏn ala thâo ƀuh. Hơdră Yuan ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Tơdah mơi đuaĭ, anŭn mơi đuaĭ duah. Tơdah mơi ƀu ngă, hlơi ngă tơm. Tơdah mơi ƀu brơi, hlơi brơi tơ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi brơi anai, ƀu hmâo tơlơi dưi ôh, samơ̆ brơi arăng hmư̆, brơi arăng ƀuh. Mơi ur dŏ čăp, dŏ hê, dŏ mơkrao nanao yơh. Krăp hrơi krăp mông yơh. Tơdah lĕ, ƀu lĕ hĭ arăng tơ̆ ngă mơ̆ kơ mơi, lĕ hĭ arăng tơ̆ ngă mơ̆. Anai ñu lĕ kơ mơi lĕ đaŏ lĕ phản động ñu lĕ. Hăng mơi phản động ayŏng adơi, plơi pla mơnuih ƀôn sang. Tơ hĭ anai dơ̆ng anai ngă ayŏng adơi ƀôn sang, ñu brơi đaŏ lĕ tình yêu, baptit, thân tị. Tơ hĭ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Gah ƀôn bung ayŏng adơi ƀôn sang. Tăp tlâo brơi jrao, tlâo rơ̆t, pă rơ̆t, anai ƀu lĕ yơh anai, ih ƀuh yơh. Ƀiă sa čô ayŏng adơi ƀôn sang, mơi djăp mơnuih djăp mơnam yơh. Brơi hĭ đing anai brơi lĕ tơlơi mơak lĕ. Pơnai đing dih, pơnai nô thân tị. Ngă đing nô baptit. Pơnai đing tình yêu, ngă kơ ƀă tình yêu. Nô pơnai kơ baptit, ih ƀuh yơh. Kơ ngă wĭt ngă anai yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Lŭk wĭt lŭk nao yơh, ih ƀuh wĭt anai. Brơi ih thâo. Ih lĕ nao anai kơ arăng brơi arăng mơak. Anai mơak kơ anai, ƀuh wĭt anai, brơi ih thâo. Mơ̆ kơ lĕ anŭn, mơ̆ kơ puai mơdăp, puai khan anŭn, ƀing hơi pơtên, ƀing hơi ƀu hmư̆. Yua lĕ brơi ƀu hmư̆, lĕ ƀu tui. Ruai ƀu gưt ôh. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ră anai mơ̆ kơ čang mơthơr, mơ̆ kơ čang mơdah, mơdah anŭn čang kơ mơ̆ kơ thâo, thâo răng, thâo weh. Khăp lăng ta, lăng lăng ta. Hơbĭn Yuan čang kơ ta ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan plư ta, Yuan pơrai ta. Anai dŏ lŏn ala ta laih, pơrai ta dơ̆ng. Anai dŏ lŏn ala ta laih, mčut mčao ayŏng adơi ta dơ̆ng. Anai dŏ lŏn ala ta laih, pơdjai ta dơ̆ng. Ih ƀuh ñu mơ̆ brơi hlơi mơ̆n. Ih ƀuh yơh kơ mơi kơ dŏ ƀơi anai anŭn. Ih ƀuh ñu nô phat đĭ lĕ. Mơ̆ ƀuh phat Yuan ñu lĕ, pô anai pô dih lĕ. Mă ană tơ̆ng Jrai ta dơ̆ng mơ̆. Mă nô mă ƀơ̆ pơkrot. Mă mă tơ. Mă nô ƀing nô ƀôn hlang, ƀing mă sơnê hơi. Ih ƀuh yơh. Ƀing anŭn mơdah pơpă đĭ. Hơi ƀuh Yuan. Yua ta pơthâo lĕ anai ayŏng adơi plơi pla mơnuih ƀôn sang. Hĭ mơ̆ thâo mơ̆ bruă ñu, anŭn ñu ƀuh, anŭn ñu thâo, anŭn ñu ngă mơ̆ng anai thâo krao. Hơi ƀing bruă prŏng. Ngă bruă pơanăp anŭn. Hơi ñu thâo ƀuh hơdră ih lăng. Hơi lĕ, hơi krư̆ ñu bĕ, hơi čăm ƀing ñu bĕ. Pô ta ƀuh arăng čăm ta ƀĭ, ƀĭ arăng krư̆ ta mơ̆ng 2008, 2001, 2004. Ơ, ƀuh mơ̆ ayŏng adơi. Hơi ƀing tơngel kơ ƀu thâo hmư̆ lah, ƀing bum kơ ƀu thâo ƀuh lah. Pô ta lĕ. Mơta ta ƀuh, ƀăng nge ta hmư̆. Arăng čăm ta, arăng krư̆ ta, ta thâo laih, ta ƀuh laih, arăng mơi wĭt, mơi nao, arăng ta thâo laih. Anai tơlơi lŏn anai yơh, arăng brơi mơak, nao anai wơ̆t, ih ƀuh yơh, čang, hrui duah ayŏng adơi yơh. Lŏn anai arăng brơi, ih ƀuh yơh. Anai nao yơh tơlơi brơi anai, arăng tlŏ tăp, tlŏ jrao liat, pơ abih djoi. Ih ƀuh yơh, pô ƀing mơi kơ, yơh ta ƀing đaŏ hơđăp, ƀing dŏ hơđŏng, mơ̆ng đưm đă đă hlâo ka mơ̆ Yuan trŭn đơ̆ng. Anai ngă lĕ. Kơ ƀuh yơh, kơ ƀuh tơlơi gleh, ƀuh tơlơi ruă, ƀuh tơlơi kơnăp ƀơi. Kơ anai tơlơi, kơ dŏ gir, dŏ tŭ, dŏ klam, dŏ arăng krư̆, dŏ arăng čăm ƀing, ta thâo ƀơi, ƀlĕ ƀơi. Arăng ƀuh ƀơi mơ̆. Pô anai lĕ brơi kơ tơlơi mơak lĕ. Ƀuh yơh tơlơi mơak anai ayŏng adơi, plơi pla, ƀôn sang. Anai krah đa mơ̆ kơ lĕ, ƀing ih hil kơ mơi kơ. Mơ̆ kơ brơi brơi yơh arăng tơlơi khan arăng lĕ pơ̆ mơdŏp tơ anŭn. Ƀing ih ƀu tui ƀu hmư̆ anai, anŭn mơ̆, anai lĕ anai. Anai ih ƀuh anai, hlơi anai pơrai ih, hlơi anai mơdjai, Yuan klin lah. Ñu ƀu lui kơ ta ôh, pih păng ƀing ta ñu ngă ñu sel. Anai mơ̆ kơ mơthơr, mơ̆ kơ mơdah, mơ̆ kơ ƀing đaŏ tŭ, ƀu đaŏ tŭ, khăp tơ̆ng ta, djru tơ̆ng ta, tlĕ tơ̆ng ta, pap tơ̆ng ta, ĕp tơ̆ng ta yơh. Ră anai mơ̆ kơ mơthơr ayŏng adơi plơi pla mơnuih ƀôn sang. Brơi kơ mơi ƀing ih thâo weh, brơi ƀing ih thâo min, brơi ƀing ih thâo ƀuh. Ră anai mơ̆ kơ mơthơr, ră anai mơ̆ kơ mơdah. Anai mơ̆ kơ ƀu mơdah mơthơr ôh. Dua tlâo dơ̆ng Yuan dŏ lŏn ala ta mơ̆ kơ mơthơr đĭ. Yuan čăm ƀing krư̆ kơđăl mơ̆ kơ, mơ̆ anai mơ̆ kơ mơdah đĭ mơthơr đĭ. Anai arăng lĕ, lĕ hĭ ƀu dưi. Mơ̆ kơ ƀuh ƀơi yơh, tơlơi ƀu dưi ƀơi yơh, samơ̆ kơ đuaĭ tơbiă laih. Čar pơkă mơkŏn, tơdah mơ̆ kơ dŏ, tơdah mơ̆ kơ mơthơr hrup anai ñu mă mơdjai ayŏng adơi. Mơ̆ kơ anai jơnum ta ñu lĕ mơ̆ kơ tuyên truyền lah, pơčŏng nhà nước mơ̆ hăng mơ̆ kơ čŏng lĕ, ih ƀuh yơh anŭn ayŏng adơi plơi pla. Ñu hơi anai dŏ lŏn ala ta. Ñu hơi anai ngă sang krư̆ krư̆ ta. Ñu hơi mă čăm jơk ta. Ñu hơi nao phă lŏn ala ta, kơ pơtao čư̆ seng ta. Ñu hơi ayŏng adơi ƀôn sang ta ngă hmam dê, ñu hơi nao pơrai. Ƀôn sang ta ngă pơ̆k sang, ñu nao čŭk, ñu nao tah. Tơlơi ƀôn sang ta brơi ƀơ̆ng huă, nao pơ anai pơ adih, ñu lĕ ta tuyên truyền. Ñu hơi mơ̆ lĕ. Ih ƀuh, tăp čreh pĕ ta ƀing ta ƀuh. Lĕ tuyên truyền tơm mơ̆ lĕ. Chống đối tơm mơ̆ lĕ. Pĕ Yuan wai lĕ. Yuan pơčut čao anŭn mơ̆. Dưm brơi anăk Jrai ta nao krao nao krê nao tlăng nao wai yơh. Anăk Jrai ta ayŏng adơi met wa ta nao hmam dê nao krê mơ̆. Nao pơ anai pơ adih, nao sang ih jrao lĕ. Nao pơ anai pơ adih mơ̆, ih ƀuh yang brơi mơ̆. Ƀu hmâo tơlơi soh lĕ hmâo mơ̆. Mơ̆ng hlơi anŭn. Ih ƀuh ƀing anăk Jrai ta nao ngă kơnŏ Yuan anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ƀing đaŏ lĕ anai lĕ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ƀing ƀu đaŏ dơ̆ng, ƀing ngă kơnŏ ih dơ̆ng anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ih lăng kơ adih. Ñu tlŏ ƀăng jrao mơtam brơi, ƀăng nŏ em nŏm mơtam brơi, ƀăng tơpai mơtam. Anai ƀing ih lah, ih ƀu djơ̆ lĕ sa čô ôh ayŏng adơi ƀôn sang, ñu thâo. Ñu lĕ ƀing dŏ kơđŏng yơh mơi kơ anai, ƀing đuaĭ anai, anŭn kơ lĕ kơ thâo ƀơi, kơ lĕ dŏ hiam dŏ gir ƀing anai kơ. Ƀing anai dơ̆ng ñu khŏng ƀô̆, ñu ƀing anai tơblư̆ ta rŭp ñu hĕ, tơdah pơčut pơčao. Ih lăng. Wai čang ih mơta. Đa nao lĕ đa ayŏng adơi ƀôn sang, ƀing ngă bruă chủ tịch, đa ngă bruă pơsat, đa ngă công an, đa čăm djai lĕ, đa ngă pơđuaĭ, pơdjai lĕ đa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ƀing ngă công an, kơ mơi plang kơ ih ƀuh yơh. Ƀing eng dơ̆ng yơh ƀĕ. Ƀing eng dơ̆ng yơh. Lĕ anai wing dơ̆ng yơh. Anŭn, ih jrem dơ̆ng yơh. Ƀing ih tret dơ̆ng yơh ƀĕ. Ih lăng hă. Ih mơtên ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Arăng rit, arăng ƀu rit dơ̆ng, ƀing kăm kăn dơ̆ng. Arăng tĕ hrăp leh. Arăng tĕ ƀing jĕ tơ ñu dơ̆ng yơh. Arăng jĕ jrao jĕ ƀing dŏ tơm tơnăn dơ̆ng yơh. Hiam. Ñu lĕ anai ñu lĕ, yơh, anăk Jrai, anăk Jrai. Ih thâo mơ̆ lĕ anăk Yuan hă? Ih mĭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu tơña ih sa boh mơ̆. Anŭn ih anăk hlơi ih, anăk Jrai, anăk Yuan ih. Ñu tơña anŭn anai ih čang lĕ tơ lĕ. Ih mơ̆ng anai ih ngă bruă Yuan lĕ, ih ƀơ̆ng prăk Yuan lĕ. Ih pơčut pơčao kơ plơi pla lĕ. Ih ngă kơ ƀôn sang lĕ. Ih ƀu thâo weh lĕ, ih ngă bruă thâo, ih hrăm hră thâo. Ih ƀing ƀôn sang, ih pơtô plơi pla. Ih mơgang anăk mơnuih. Anŭn kơ ƀuh kơ ayŏng adơi. Anŭn ƀôn sang ƀu thâo brơi ƀơ̆ng huă ih pơtô blang. Anŭn ƀôn sang ngă ƀu djơ̆ ih lĕ bruă anai anai hmâo tơlơi hơdip. Anŭn kơ ƀuh ƀĕ. Yua krăp ƀôn sang sĭ plơi pla yơh kơ tơpai Yuan. Yua krăp plơi pla, krăp ƀôn sang. Năm čut čao brơi yơh. Ƀai anŭn lĕ mơ̆ gơ̆m dah, mơ̆ gơ̆m thơ đĭ ayŏng adơi ƀôn sang, brơi mơ̆ ƀing ih plih. Tơlơi hơdip ta anŭn, tơlơi hơdip ta. Čoh brơi ngă hma plam dêh ta rơbang. Đăm mơ̆ ôh hơp ham mơ̆ kơ prăk Yuan. Yuan brơi mơ̆ 1000, 2000, 100, 200. Hơget tơpai, lit tơpai. Ih năm brơi năm phaih, ih jing mơnuih, jing mơnuih. Ih jing mơnuih pơčut pơčao. Anŭn ƀing pơčut pơčao ayŏng adơi ƀôn sang, ƀing nao krê, ƀing nao krao. Yuan năm čut, năm čut brơi ih nao krê, nao ƀâo, hrup asâo. Tui ayŏng adơi ƀôn sang nao anŭn, ih ƀâo tui tlôn yơh. Ƀu ƀuh ayŏng adơi, ih brơi brơi mơ̆ anai, mơ̆ anai, mơ̆ anai, mơ̆ anai. Ih brơi pơjŏ mă. Yuan brơi pơ ih 100, 200, ih nao pơhĭ pơhak mơtam yơh. Nao krao, nao krê, nao plơi mơnuih ƀôn sang. Tơlơi anŭn mơ̆ gơ̆m thơ, anŭn mơ̆ thơ kơ anăk plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang ta. Pơ ƀing plơi đaŏ ta ăt sĕ mơ̆. Đăm pơ̆ kah ană phai djoi kah ană phai phung mơ̆. Ngă gum gŏp yơh ƀuh leh dră Yuan ngă. Tui yơh kâo kơ ƀuh abih yơh, tơm dră Yuan ngă ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Mơ̆ng anai lĕ hrơi anai, mơi mơthơ đĭ. Tar ƀar kơ mơnuih rơngot ala. Tar ƀar mơnuih čar tač rơngiao, anăk Jrai ƀai ta. Brơi ta nao kơ sa pran sa jua. Sa ai. Gơ̆ ruă ta hrup ta ruă mơ̆. Hrŏm ƀing ră krư̆. Ih ƀuh tơm tring kâo dŏ tơm krư̆ kâo thâo abih ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Mơ̆ gơ̆ phaih anai, mơ̆ gơ̆ mơdah anai. Arăng lĕ, lĕ mă mơ̆ gơ̆ ngă mơ̆ gơ̆ mơi pô. Ngă pô yơh mơ̆ gơ̆ ƀuh arăng ngă kơ mơi gơ̆. Mơ̆ gơ̆ lĕ mơ̆ gơ̆ mơi pô yơh. Lĕ lĕ brơi dơ̆ng ayŏng adơi plơi pla. Ƀing ăt mơñai ƀing drŏng sah ñu thâo ñu lĕ brơi hă. Ñu tŭ krao, ñu tŭ ĕp kơ. Ta thâo brơi, ta thâo mơdah, ta thâo lĕ đĭ. Hă lĕ ƀu lĕ đĭ. Anai mơ̆ gơ̆ lĕ mơ̆ng anai ayŏng adơi ƀôn sang, Facebook, ƀơi YouTube. Mơ̆ gơ̆ mơdah đĭ. Dah ƀuh arăng tơña, mơ̆ gơ̆ ăt mơsĕ hrup đĭ anai mơ̆. Dah ƀu brơi arăng ngă mơ̆ kơ mơi. Ƀu phaih arăng čăm mơ̆ mơi. Ƀu lĕ arăng krư̆ mơ̆ mơi. Arăng ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi kơ abih bang ta thâo mĭn, thâo ƀuh. Brơi ta khăp, wai tlăk lăng tăng ta. Ih ƀuh tơlơi Yuan plư. Anai ngă tơm brơi tơm đĭ ayŏng adơi lĕ mơ̆ ñu lĕ anai ñu lĕ. Mơ̆ gơ̆ ngă hma dê nao krư̆ phak mơ̆ gơ̆ čang kơ 3 triệu, mơ̆ gơ̆ brơi 2 triệu lŏ. Ih ƀuh yơh. Ih ngă hma lĕ anŭn. Anai, ngă hma ih tuyên truyền anŭn hă. Ih čŏng nhà nước anŭn hă. Ñu lĕ phá rừng ñu lĕ. Abih kơ ñu hơi lĕ keo kơ prŏng. Ƀuh tâo mah ta. Abih lĕ ñu mă ayŏng adơi. Hlâo mơnơ̆ng ta ñu hơi phá. Djă anŭn abih ƀơi Hà Nội dih. Ih ƀuh tlung keo ta, keo prŏng, keo đet, keo hiam, ñu tlung čư đuaĭ dih stai. Dih anŭn. Mơ̆ hai bánh xe công lý ñu čư anŭn ƀơi Hà Nội dih. Keo san, keo sar, keo tai ta đa tlung, đa keo prŏng ñu phá. Ñu uă ñu grê pơ ƀang ñu. Anŭn dŭk ber ñu. Tơm anŏ yôm ta anai mă, anŏ tơđet ƀĕ anŭn. Đa keo tơne keo đu lă, anŏ yôm yơh. Čơ đu ƀah anŏ ih dih ñu anŭn pla. Anŏ ñu anŭn dih, thâo hmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu anŏ ñu thâo hmâo dơ̆ng ôh. Rai abih laih, arăng mă abih laih. Ñu sĭ abih laih. Ñu mă anŏ ta anai yơh anŭn kơ mơjing pơ adih. Anai hơi lĕ čăm pơdjai, arăng čăm ƀing adih. Mơi ƀu dưi ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Đơ ñu čăm, đơ ñu ƀing, Ơi Adai rŭ ih nua adih hrơi. Anai lĕ lu ayŏng adơi lĕ, hlơi ta dưi rŭ ih nua ta. Ơi Adai rŭ ta, đơ anăn ƀing ñu ngă. Đăm lĕ ăt dŏ lŏn ala ta soh ayŏng adơi ƀôn sang. Ră anai kâo mơthơ đĭ grăp hrơi grăp mông. Anai lŏ abih mông ayŏng adơi. Gơ̆m tơlơi lĕ ƀu djơ̆ ƀing ayŏng adơi ta ƀing lŏn. Tơyŭ anŭn, lĕ anŭn ƀing ayŏng adơi ta chia sẻ lu bĕ. Anŭn kơ brơi kơ mơi đĭ ai, lĕ anŭn brơi mơi thâo mơthơ lu hloh kơ ƀôn sang ta, kơ plơi pla ta. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang ta ƀar rơmlăt lah.